Afoghìgius de aeroportu. Sa Càmara de is Deputaus at istabiliu cun unu votu de cunfiantza asuba 'e sa lei de is entis localis sa firmada po cuatru mesis, de su primu de cabudanni a su trintunu de su mes e idas, de s'artziada de dus euros e cincuanta de s'afoghìgiu comunali asuba 'e is imbarcus in aeroportu. Immoi depit passai a su Senau, però sa lei iat a parri giai segura. Anca est una solutzioni momentànea, ca su chi narant sa lei de firmesa nd'at a bogai s'afoghìgiu po is annus duamilla e dexaseti e duamilla e dexiotu. Scrocorigau però s'òrdini de sa dì propònniu de su deputau de Unidos Mauru Pili, chi pediat sa firmada mai prus de s'afoghìgiu. Po sa primu borta a pustis de mesis, peristanti, parit chi sa cumpangia aerea siat in favori de un'arrexonada, pustis de ai annuntziau sa despedida sua de s'ìsula. Peristanti is datus de su mese làmpadas asuba 'e su tràficu in is aeroportus sardus cunfrimant su sciarrocu de Su Masu e de S'Alighera. Fogus e polèmicas. Che donni annu cun is fogus in mes'e monti ndi bessit a pillu donni arratza 'e polèmica. Su secretàriu generali Fender Safor, Niàtziu Masala, afrimat chi ocannu, gràtzias a su tempus, eus tentu unu mese làmpadas trancuillu Aici no est stetiu is primu dis de su de argiolas, ca po nexi de sa basca funt acontèssius fogus destruidoris. E sighit fendi una nota s'assessora po s'amparu 'e s'ambienti Donatedda Spano, afrimendi chi su personali a disponimentu no est sceti mannu de edadi, propassant totus is cincuant'annus, In prus nd'ant impiticau su tanti. Masala si preguntat puru e ita ndi siat stau de is mezus becius imperaus po ndi studai is fogus, bistu chi ocannu no ddus ant postus a traballai. Mudòngiu in cabu de Arreformadoris Sardus. A pustis de dex'annus de ghia de Miali Cossa, si furriat immoi coordinadori regionali Pietrinu Fois, po tres bortas cunsilleri regionali e giai assessori a is traballus pùblicus e a su personali cun sa giunta de Pili e cun sa de Masala. A sa presidèntzia andat Robertu Frongia, giai assessori a su turismu. Sa coordinada apuntat a is giòvunus a su costau de Fois, acanta 'e su polìticu de S'Alighera, difatis, ddoi ant a essi Marina Adamo, Càrula Poddana, Lucia Tidu e Antoni Scampuddu. Festival de teàturu in Sant'Anna Arresi. Su teàturu La Cernita, in cuncordu cun su Comunu de Sant'Anna Arresi, presentat su festival Unu teàturu sotziali de totus e po totus, dirìgiu de Monica Porcedda e fatu cun su contributu de sa Regioni Autònoma de Sardìnnia. De su bintiseti de argiolas e finas a su tresi de austu, sèmpiri isperimentendi, ant animai is logus de prus sinnificu de sa bidda cun fueddus e mùsica.